والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Alhamdulillah, para jemaah dirahmati Allah, kita akan meneruskan pengajian daripada kitab Risalah Al-Jami'ah karangan Al-Imam Ahmad bin Zain Al-Habishi, yang mana kita telah sampai kepada bab puasa. Penulis ini mengatakan, wa amma as-sawmu wa huwa salisu min arkanil Islam. Yani adapun puasa, ia adalah rukun yang ketiga daripada rukun Islam. Ini berdasarkan dengan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, yang mana Nabi mengatakan, bunyal Islamu ala khamsin. Yani agama Islam ini dibina atas 5 perkara. Yang pertama sekali adalah syahadah an la ilaha illallah wa anna Muhammadan Rasulullah. Selepas itu kita ada iqamatus salah, dan kita ada ita'uz zakah, saum Ramadan dengan hajjul bait. Jadi puasa ini adalah daripada rukun yang ketiga, dan ia diwajibkan pada tahun 2 Hijriah dengan turunnya firman Allah Subhanahu wa taala, ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Yani wahai mereka yang beriman, telah diwajibkan ke atas kamu puasa seperti mana diwajibkan ke atas umat-umat sebelum kamu, la'allakum tattaqun, mudah-mudahan kamu mendapatkan ketakwaan daripada Allah Subhanahu wa taala. Memandangkan kita insya-Allah akan masuk pada bulan puasa tak lama lagi. Pada hari Jumaat ini merupakan malam 27 daripada Rajab, yang mana kita mengadakan majlis Isra dan Mi'raj. Dan Isra dan Mi'raj adalah daripada peristiwa yang penting dalam Islam. Tidak lama lagi kita akan masuk pada bulan Syaban. Jadi minggu depan kita dah masuk pada bulan Syaban. Selepas ini bulan Syaban, kita akan masuk pada bulan Ramadan. Kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala agar Allah memberkati kita dalam bulan Rajab dan Syaban, dan sampaikan kita ke bulan Ramadan. Jadi bulan Ramadan ini dia adalah peluang bagi kita untuk kita usahakan atas ketakwaan. Sebab Allah Subhanahu wa taala apabila dia membicarakan tentang puasa, dia mengkaitkan puasa dengan ketakwaan. Yang mana Allah mengatakan la'allakum tattaqun. Yani mudah-mudahan dengan ibadah puasa ini kamu mendapatkan ketakwaan daripada Allah. Jadi ini adalah daripada maksud kita berpuasa. Maksud kita menjalankan ibadat puasa adalah bagaimana kita nak menghidupkan ketakwaan dalam diri kita. Bagaimana kita nak meningkatkan. Jadi sebelum kita masuk pada bulan Ramadan, dengan lepas kita keluar daripada bulan Ramadan, kita lihat perbezaan ketakwaan kita sebelum dan selepas. Dan ketakwaan ini dia adalah imtisalul awamir wa ijtinabuz zawajir. Maksud daripada ketakwaan dia adalah daya dalam seorang mukmin, yang mana dia membangkitkannya untuk melaksanakan ketaatan dan meninggalkan maksiat. Yani kekuatan iman dan kekuatan taufik yang ada pada seorang mukmin, yang mana ia mendorongnya melaksanakan ketaatan. Jadi dengan kita melakukan ibadat puasa, ia menjadi resepi untuk kita mendapatkan ketakwaan daripada Allah Subhanahu wa taala. Kita berdoa agar Allah sentiasa menjadikan kita di antara hamba-hambanya yang bertakwa, amin ya rabbal alamin. Penulis mengatakan wa huwa imsakun ma'rufun ala wajhin makhsus. Ini adalah definisi puasa. Imsakun ma'ruf. Puasa maksudnya imsak. Yani imsak ini maksudnya meninggalkan.
meninggalkan perkara-perkara yang membatalkan puasa, meninggalkan makan dan minum, meninggalkan jima', meninggalkan mengeluar air mani, meninggalkan muntah dengan sengaja, maka ini semua adalah perkara yang membatalkan puasa. Ala wajhin makhsus, dengan syarat-syarat yang dikhususkan. Jadi bila kita puasa, kita nak tahu macam mana kita nak niat, bila kita nak niat, apa yang kita niatkan, sama ada puasa yang wajib ke puasa yang sunnah, dan bagaimana kita nak buka, bagaimana kita nak menentukan boleh buka ke belum boleh buka, dan apabila kita buka, apakah perkara yang disunatkan dan diwajibkan dan sebagainya. Minhu an-niyatu likulli yaum. Yang rukun yang pertama dalam puasa adalah niat. Maka diwajibkan kita niat likulli yaum, tiap-tiap hari. Jadi tiap-tiap hari kita nak puasa, wajib kita niat pada tiap-tiap malam. Jadi apabila terbenamnya matahari dah masuk waktu malam. Malam dalam Islam ini maksudnya terbenamnya matahari sampai fajar. Terbenamnya matahari sampai fajar ini adalah di antaranya malam. Maka diwajibkan kita menjatuhkan niat pada waktu malam. Jadi kalau besok kita nak puasa, sekarang tak boleh niat. Sekarang masih siang. Kita nak kena tunggu maghrib. Jadi apabila yang dimasuk ini waktu, maka dibolehkan kita melakukan niat. Jadi biasanya kita niat nawaitu saumaradin an adai fardhi syahri ramadhani hadhi sanati lillahi ta'ala. Ini yang biasa kita niat. Nawaitu saumaradin, saja aku niat puasa keesokan hari. An adai fardhi syahri ramadhan, bagi melaksanakan kewajipan puasa Ramadan. Lillahi ta'ala, bagi Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi kita niat kita akan puasa keesokan hari, puasa yang fardu daripada bulan Ramadan kerana Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi wajib kita melakukan niat ini pada waktu malam. Tapi kalau sekiranya satu orang terlupa nak niat, pada waktu malam dia terlupa niat sampai subuh, dia bangun subuh terkejut, yang ini bukan tahajud tapi terkejut, maka kita mengatakan tak sah ini puasa. Sebab ini dia tidak melakukan niat. Jadi wajib kita niat pada tiap-tiap malam. Kalau kita tidak niat, maka wajib qada. Puasa kita tidak menjadi sah. Maka ini adalah rukun yang pertama. Rukun ini yang kedua adalah meninggalkan perkara-perkara yang membatalkan puasa. Tapi sebelum itu penulis mengatakan wa tabituha minal laili wal imsaku 'anil mufattirat minat ta'ami wasyarab. Wajib kita niat pada waktu malam. Ini adalah rukun yang pertama. Rukun yang kedua adalah meninggalkan perkara-perkara yang membatalkan puasa. Jadi sekarang kita akan membicarakan perkara-perkara yang membatalkan puasa. Pertama sekali adalah makan dan minum. Selepas itu kita ada jima dan istimna. Istimna maksudnya mengeluarkan air mani dengan sengaja. Bimubasyaratin, mengeluarkan air mani dengan melakukan sesuatu. Dan ini maksudnya dengan sengaja. Wal istiqaati bil ikhtiyar, dan sengaja mengeluarkan muntah. Ini juga adalah perkara yang membatalkan puasa. Tetapi untuk kita senang faham ini perkara ini, kita dalam bab puasa ini, kita mengatakan segala perkara yang masuk ke dalam badan melalui rongga yang terbuka membatalkan puasa. Yang ini maksudnya apa yang masuk ke dalam mulut kita, begitu juga dalam hidung, dalam telinga, dan juga kemaluan. Yang ini kalau sesuatu masuk dalam rongga yang terbuka ini, maka batal puasa. Tetapi kalau sekiranya ia masuk ke dalam badan bukan melalui rongga yang terbuka, maka ia tidak membatalkan puasa. Seperti misalan kalau satu orang misalan dia meletak minyak di atas tangannya, dan minyak itu masuk ke dalam badannya,
ini tidak membatalkan puasa. Apa sebabnya? Sebab dia masuk ke dalam badan bukan melalui rongga yang terbuka. Itu sebab ulama kita berbeza pendapat tentang injection. Adakah injection ini membatalkan puasa ataupun tidak membatalkan puasa? Sebahagian dari ulama mengatakan ia tidak membatalkan puasa. Kenapa? Sebab ia dimasukkan ke dalam badan bukan melalui rongga yang terbuka. Tapi sebagian ulama yang lain mengatakan ia membatalkan. Sebab ini ia masuk ini ke dalam jauf, yakni dalam perut. Walaupun yang ini dia tidak langsung, akan tetapi dia akan yang ini sampai kepada perut. Sebab ulama kita mengatakan apa saja yang masuk melalui rongga yang terbuka dan ia masuk ke dalam perut ataupun otak, ini membatalkan puasa. Tapi kalau sekiranya ia tidak sampai ini kepada perut ini ataupun otak, ia tidak membatalkan puasa. Jadi bila kita mandi, kita nak kena berjaga-jaga supaya air tak masuk ke dalam telinga. Ini boleh membatalkan puasa. Apabila kita komo-komo, bila kita melakukan wudu, kita nak kena berjaga-jaga. Jangan kita komo-komo terlalu kuat. Sebab kalau air termasuk, batal puasa kita. Sama juga bila kita melakukan istinja, bila kita nak basuh kemaluan, kita nak kena memastikan air tidak masuk ini ke dalam badan. Sebab ini ia dapat membatalkan puasa. Jadi ini adalah daripada perkara kita mengatakan apa saja yang masuk, walaupun benda itu merupakan sesuatu benda yang tidak sampai kepada perut. Apa maksudnya? Misalnya kalau satu orang ini, misalnya dia ambil ini cotton bud, dia masukkan ke dalam telinga, masuk sampai dalamnya, sampai dalam telinga, tamam? Batal puasanya. Ada orang ini mungkin salah faham, tapi dia mengatakan tapi ini tak sampai kepada perut. Kita mengatakan walaupun tak sampai kepada perut, tetapi dia tidak sampai ini kepada had batin, dan telinga ini ada daripada rongga yang terbuka. Sama juga bila kita masukkan sesuatu ke dalam mulut sampai tekak misalnya, batal puasa. Sebab ini dia telah sampai ini kepada had yang di mulut, maka ini membatalkan puasa. Begitu juga kalau sekiranya seorang menggunakan jari dan masuk ke dalam kemaluannya, maka ini juga membatalkan puasa. Jadi ini adalah daripada perkara-perkara yang kita nak kena faham. Perkara seterusnya yang membatalkan puasa adalah jima'. Kalau satu orang melakukan persetubuhan misalnya, suami isteri sebagai misal, maka batal puasanya. Kalau sekiranya dia melakukan dengan sengaja dan dia mengetahui, melainkan kalau dia terlupa. Kalau terlupa, yang ini dimaafkan. Cuma puasa yang si isteri yang ini batal disebabkan sesuatu telah masuk ini ke dalam badannya. Tapi tidak diwajibkan kafarah kalau sekiranya ia tidak disengajakan ataupun terlupa. Jadi jima membatalkan puasa. Kalau sekiranya dia sengaja, wajib kafarah. Kita dalam bab puasa kita ada kafaratul jima'. Kafarah jima' ini maksudnya diwajibkan dia membebaskan seorang hamba. Tapi zaman sekarang tidak ada hamba, maka pergi kepada yang kedua. Yang kedua adalah puasa 2 bulan berturut-turut. 2 bulan berturut-turut. Ini kalau dia bersubuh pada siang Ramadan. Kalau sekiranya dia tidak mampu misalnya, baru dia pergi kepada bahagian yang ketiga, iaitu memberikan makanan kepada 60 orang miskin. Memberi ini makanan kepada 60 orang miskin. Inilah kafarah bagi mereka yang melakukan persetubuhan. Perkara seterusnya adalah apa yang dikenali sebagai istimna'. Istimna' ini maksudnya mengeluarkan air mani. Satu orang kalau dia mengeluarkan air maninya dengan sengaja, batal puasanya. Tapi kalau sekiranya air maninya keluar dengan tidak sengaja, tak batal. Bagaimana ini air mani keluar dengan tidak sengaja? Misalnya satu orang ini dia lihat sesuatu, selepas itu keluar air mani, adakah ini membatalkan puasa? Dia lihat ini kepada sesuatu,
Selepas itu keluar air mani. Dia tidak melakukan apa-apa, dia hanya melihat saja, maka ini tidak membatalkan puasa. Tapi kalau dia menggunakan tangannya untuk mengeluarkan air mani dan keluar air mani, batal puasa. Jadi batal puasa kalau sekiranya dia melakukan sesuatu untuk mengeluarkan air mani. Tapi kalau sekiranya air mani itu keluar dengan tidak dia disengajakan, maka ia tidak membatalkan puasa. Sama juga kalau satu orang itu dia mimpi. Dia mimpi, dalam mimpi dia melakukan persetubuhan. Selepas itu dia keluar air mani. Dia bangun daripada tidurnya, dia lihat ada air mani, dan dia sedang puasa. Adakah ini membatalkan puasanya? Tidak. Ini tidak membatalkan puasanya. Dia boleh meneruskan puasa. Jadi yang membatalkan puasa adalah mengeluarkan air mani dengan sengaja. Begitu juga dengan mengeluarkan muntah dengan sengaja. Muntah tidak membatalkan puasa, tetapi mengeluarkan muntah dengan sengaja membatalkan puasa. Satu orang ini misalnya dia masukkan sesuatu ke dalam tekaknya untuk muntah, lepas itu dia muntah, maka batal puasanya. Tapi kalau sekiranya dia sakit dan dia muntah, tak batal puasanya. Jadi apa bezanya? Bezanya adalah sama ada kita mengatakan orang ini sengaja mengeluarkan muntah ataupun tidak sengaja mengeluarkan muntah. Kalau sekiranya dia sengaja mengeluarkan muntah, maka batal puasanya. Tapi kalau sekiranya muntahnya keluar dengan sendiri, maka ia tidak membatalkan puasanya, melainkan kalau dia tertelan muntah. Yani dia dah muntah, lepas itu dia sengaja telan muntah. Ini kita mengatakan batal puasanya disebabkan dia telah memakan sesuatu. Jadi jima membatalkan puasa, mengeluarkan air mani dengan sengaja membatalkan puasa, mengeluarkan muntah dengan sengaja membatalkan puasa. Ini adalah daripada perkara yang membatalkan puasa. Jadi rukun puasa ini, yang pertama sekali adalah niat, yang kedua adalah meninggalkan perkara yang membatalkan puasa. Perkara yang ketiga adalah syarat bagi orang yang melakukan puasa. Siapakah yang diwajibkan puasa? Yang pertama sekali dia mesti orang Islam. Puasa tidak diwajibkan atas orang kafir. Yang kedua dia mesti baligh. Puasa tidak diwajibkan atas kanak-kanak kecil, melainkan kalau dah sampai 7 tahun wajib ibu bapa memerintahkan anak-anak puasa kalau mereka ada kemampuan. Yang ketiga adalah berakal. Puasa tidak diwajibkan atas orang gila. Yang keempat, mesti ada kemampuan. Yang ini kemampuan ini untuk puasa. Kalau sekiranya dia tidak ada kemampuan untuk puasa, ataupun puasa bahaya baginya, maka tidak diwajibkan dia melakukan puasa. Jadi ada 4 perkara. Pertama sekali Islam, kedua baligh, ketiga berakal, dan keempat ada kemampuan jasmani untuk dia melakukan puasa. Kalau sekiranya 4 perkara ini ada, maka diwajibkan dia melakukan puasa. Wallahu a'lam bishawab. Insya-Allah kita berhenti di sini. Dan kalau ada jemaah yang ada soalan boleh tanya insya-Allah. Kalau tidak ada, insya-Allah kita menutup ini dengan doa, dan insya-Allah kita akan sambung pada minggu yang akan datang. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Taqabbalallahu minkum